Шымкенттік тұрғын Алмара Омарова жолдасымен бірге үйіне люстра таңдап жүр. Жарықтандыру құрылғылары ерекше талғамды қажет етеді, дейді баспанасына жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан отбасы. Себебі бөлмеге ерекше дизайндық рең беретін осы шамдар. Мен бүгін өзімнің залыма люстра алуға келдім. Өте қол жетімді баға, керемет. Барлықтар, балдар жақсы қызмет жасайды. Керемет, ойымдағынды тауып, сон алайын деп жатырмын. Тұтынушылардың таңдауы сәт люстра дүкендер желісіне түсті. Бұл үш қабатты ғимарат ішінде люстралардың кең таңдауы ұсынылған. Мұнда қарапайым модельдерден премиум сападағы жарықтандыру шамдарына дейін бар. Сәт компаниясы люстраларды, еден шамдарын, прожекторларды, жарық диодты шамдарды сатумен және оларды орнатумен айналысады. Бұл сәт люстра дүкенінде таңдауыңызға 2500-нан астам люстраның түрлері ұсынылады. Сонымен қатар электротовар бөлімі бізде қол жетімді баға, өйткені ешқандай делдалсыз тікелей Қытайдан, заводтан келеді. Лофт, модерн, хай-тек, классика, барлық түрлері, кез келген дизайн форматтағы люстраны өзіміз заказ берсек те болады. Мешіттерге, торговый центр, дизайнерский люстраларды. Сонымен қатар бізде дизайн интерьер мамандары бізбен жұмыс жасайды. Әрбір проектлері сәтті шығады, ол сөзсіз. Сәт люстралар дүкені еліміздің үш бірдей қаласында бар. Қызылорда, Түркістан, Шымкент қаласынан бөлек жыл соңында Алматыдан да дүкеннің тағы бір нүктесі ашылмақ. Сәт компаниясы кең ассортиментімен қатар жөндеу қызметімен де ерекшеленеді. Яғни дүкеннен алған тауарыңыз бұзылып қалса, арнайы мамандар оны еш қиындықсыз жөндеп береді. Бізде дүкенімізде ремонт сервис бөлімі бар. Кішкентай бүлдіршіндер немесе үйдегі люстраны зақымданып алса, ешқандай қиындығына қарамай ремонттап береді. Қазақстанның барлық өңіріне жеткізу қызметі бар. Сонымен қатар біздің белсенді ұжым болғандықтан халыққа жақсы қызмет көрсетеді. Сәт люстралар әлемінде тұтынушылар үшін керемет жеңілдіктер де қарастырылып тұрады. Мәселен, тамыз айының соңына дейін 70 000 теңгеден астам қаражатқа сауда жасасаңыз, кіші қажылыққа жолдама ұтып алуыңыз мүмкін. Қазіргі айда, яғни тамыз айының соңына дейін, біз егер саудасы 70 000 теңгеден асқан болса, билет реттік номер береміз. Сол билет арқылы айдың соңында Умра сапарына жолдама сыйлайтын ниетіміз бар. Умра сапар ең басты сыйлық. Сонымен қатар теледидар, бағалы сыйлықтар, техникалық үлкен сыйлықтар сыйлаймыз. Сатып алушылар үшін компания тағы бір науқан ұйымдастырған. Тамыз айының 8-і мен 12-ші жұлдыз аралығында сәт люстра дүкендер желісінде 70%-ға дейінгі жеңілдіктер де болады. Жеңілдікпен сапалы тауар сатып алып, Умра жолдамасына үміткер болыңыз.